takuneqarsinnaanngoreertarpoq. Takuneqarsinnaanngoreertarpoq kikkut taanna sungiusimaneraat tukerseriaaseq Alaskan high kickit. Taavalu sungiusimanninngitsut kikkeeqqannersut. Nalinginnaasukuluusarpoq Alaskarmiut, oqigisukuluusaraat taanna pinnguaatsoq. Soorunami aamma peqartarpoq Alaskarmiuunngikkaluanik pikkorissunik, soorlu aamma maannakkut Albertaminngaanniit tukerseriaavoq 1 meter 57 angutit inuusuttut. Kisianni akuerisaasimanngilara pissutigalugu tukkami, akuerisaavoq kisianni mianersoqquneqartoq tulliani perialerini timip saava 180 grader iluani tussagami. Taanna 180 grader iluaniippoq periarami kisianni qanillini tulliani taamatut tussagunik ila portulineranni tunniarnersoq ajornarsiartortarami sungiusimanngikkaanni. Taava paarinarsiartorluni ajutuunnginniassammat. Niviarsiaqqat una inuusuttut mikeerartigaluni teknikkigikkami ila. Una aamma aatsaaginnaq takivara kusanartukulummi niviarsiaqqat. Arnani inuusuttuni tukersisoq. Tassa aalajangerneqarsinnaavoq scoreqassanerluni, marlunngorlutik isikka scoreqartissanerlugit imaluunniit tigummiarfissap nalaa alersaannaassanersoq. Taava taanna atiitissooq, taava aalajangerneq tassani atiitissooq unammineq tamaat. Kisianni unammineq nalaanni scoreersimagaanni taava scoreernerminngaanniit atoqqinneqaqqusaanngillat perialernermi. Point your toe. Open up your hand. Like this. If it's like this, you have Spread your fingers out. Yeah. Spread it out. Tassa ikioqatigeeqattarneq tusaaneqarsinnaavoq qanoq inissisimasimanersut tukerseriarnerup nalaani. Taava tullianimut periarnissaminut taava oqaatigineqarnikoq eqqarsaatigalugu periartaramik. Taava aamma arnani inersimasuninngaanniit siunnersuisoqattaarpoq aajuna avataaninngaanniit uppatinigooq qummut alaa. Tassa taamaasigami qanillivaa. Qanittuaraaraara kasinngorpaa siunnersuutai ateramigit. Ai. Tassa apeqqutaalluni suna unammissitaanersoq, dommerit amerlassisaa aamma aalajangerneqartarpoq, soorlu triple jumperamik ullaaq dommerit tallimaapput, massakkut arnani inuusuttuni dommerit pingasuupput. Ataaseq natermut isigisoq aallartinnermininngaanniit tunnerminut arlaannik ajortoqarsimannginnersoq soorlu tunnermini imaluunniit periarnermini uppatinik kivereerneq kingorna toqqinnersoq imaluunniit periareerneq tukerseriareernermini timaat natermut tunnersoq marserlugu. Ataaseq tukeriakkat nalaannut isiginnittuuvoq qanoq attortigineraa uppernarsaasuulluni, ataaseq dommereq pingajuat pappilissami allattuisarpoq. Siullermeernermi portussuseq eqqorsimaneraat massakkut periartut soorlu imaluunniit aappassaaneernermini eqqorsimaneraa taava pingajussaani. Tassiinnartaattut takuneqarsinnaasarput qaqugukkut eqquvinngitsoorneq pisimanersoq imaluunniit tamakkerlugit siullermeernermi eqqorneqarnersoq taakku aamma aalajangiisuusaramik medaljannaannerup nalaani. You have to keep your eye on the ball. Watch your foot connect with the ball. Ai, aap, pingajussaanneerluni attorsinnaaruttorlugu arnani inuusuttuni kaajallaasallugu eqqunngitsooqattaarami. Taava arnani inuusuttuni oqitsunnguamik tukersisarput. Angutini inuusuttuni massakkut periartersiunnersarneq qangaatsiaqqammerluni periaqqilerpoq. Taava isimani uniutallallugu. Taava. Tikikkaluarpaa saneqqutigisaannarlugu pigami. Tukersinnaagaluarpaa. Una tullinnguuttoq angutini inuusuttuni Alaskarmiut qanormita issava. Go, Brandon. Straight up. Tassa oqitsunnguamik aamma qummut timini pivaa. Oqitsuaraakasimi tassa. Aamma angutini inuusuttuni Alaskarmioq. Teknikki kusanartarnermut Alaskami. Oqitsunnguaraakasimi qummukartarpoq. Attorpaa arnani inuusuttuni. Uagut nammineerlunga Alaskan high kickimi inuusuttuniikkallarama. Three-nngornikuunnguatsiarpunga. Taamani pissanganermi nalaani portusipiloornikuugami. Taava kisianni tassani eqqaamavara sinneruttut tallimaanngikkutta sisamaagatta. Taava uniortaqattaarlugu periarninni unammeqataasuninngaanniit peerama nuannaarnerpaananga qiaatigalunga anartarfimmukarama, taava anartarfimmeeruttorlunga: Puuti, Puuti. Qaagi ageqquatin, taava utupaqqaasallunga qianeq soorlu isikka allarteriarlugit anillallunga sunaaffa three-nngorsimallunga, allat aamma unammeqataasut eqqunngitsoqattaarsimallugu, taava siullermik periarnermik eqqortarakku siuliini taakku pointit qaqutigalugit minnassitigalugu, three-nngussutigalugu. GM-ini arnani immaqa qassi. 1 meter 60 immaqa nammineerlunga uanga. Tamatuma missaani portuneq imaluunniit pukkinneq. Eqqaamarpianngilaq. Tamatuma missaani eqqornikuuara immaqa. Nammineerlunga soorlu uanga teknikkit takusinnaasukuluusarpakka suna iluarsisassaanersut imaluunniit kukkunersut kukkannginnersut. Taava nammineerlunga uanga timitalerlugu ateruminaatittaraluarlugu soorlu uanga napasinnaanngilanga Alaskan high kickerlunga, kisianni qanoq iseerinik pitsaanermik ingerlasinnaanersoq takusinnaasarikkit ikiuisinnaasarpunga siunnersuillunga soorlu unammeqatinik GM nalaani imaluunniit Arctic Winter Games nalaani sungiusarnermiluunniit. Aajuna arnani inuusuttuni Ruslandiminngaanneersoq. Aallaqqaammullu nalersaraluarluni siunnersortittaqattaarluni suli unammeqataarujoorpoq. Takusinnaavara arnani inuusuttuni aamma qullaqqileraat, taava qullarinik 1 meter 47 killissavaat. Taava massakkut arnani inuusuttuni. Utoqqatserpunga arnanili niviarsiaqqanili inuusuttuni taagaqattaarpakka. Ilaasa meerarpalittarnermi aap ilaasa inersimarpasinneralugit kisianni tamarmik inuusuttuupput. Aamma angutit nukappiaqqanillu inuusuttuni taagerpakka. Kisianni junioriupput tamarmik. Taava aallartissutigilerpaat 1 meter 47. Ikiliartoruusaartussaapput. Portusiartornerata nalaani Alaskan high kickimi. Aamma angutini inuusuttuni taamaappoq. We're gonna pause just for a second. I have a few fair play pins to award out. So I'd like to take this moment real quick to hand those out. We have a couple of them coming from Yamal. First one is being given to Tukasuk from Greenland, from Yamal, for helping athletes, a great attitude and good sportsmanship. Tassa takutittuartutut toqqarneqarsimavoq Ittukusuk, Yamali, Ittukusuk toqqarsimavaa takutittuartutut. Taamaalilluni ullormut ullormut takutittuarnermik Saqarniamik tunniunneqartarami ullumikkut Ittukusuk Yamalinnguit toqqarsimavaa. be another Fair Play Pin Award being issued from Yamal. This is going to Nick Hansen from Alaska. You are great and awesome. Keep New York flag. Tassa ullut tamaasa nunat. We still have one more. Naa, suligooq. This fair play pin is being given from Nunavik. This is going to Nick Hansen of Alaska. He's a very good role model, great mentor for all athletes in Arctic Winter Games and Arctic sports. Aamma nunaminngaanniit Nikki toqqarneqarpoq. Ja. Tassa ullut tamaasa fair play-inik tunniussisarput tassa. Takutitsilluartoq unammisartoq. Apeqqutaatinnagu Congratulations to the athletes with the fair play pin. Thank you. Takutitsilluartoq maligassiuilluartoq, siunnersuisinnaasoq, pissuserissoq, qiimasoq, tamakkuninnga oqaasertalersorneqartarput. Taava massakkut Ittukusuk Heilmann Kalaallit Nunaanninngaanniit fair play-innappoq Jamalikinninngaanniit. Unammisartuulluarnera, qiimanera, takutitsilluartarnera tunngavilersuutigalugu. Taava ippassarli aamma Nick Hansen Alaskaminngaanniit pingajussaa tunineqarpoq. Rollemodel, maligassiuilluartutut pissuseqarluni, qiimalluni, takutitsilluartarluni, pissuserissaarlunilu unammeqataagami. Taava aamma taakku Arctic Winter Gamesip iluani uanga misigivunga nammineerlunga pinnassitaasinnaasut annerpaat, annerpaanngitsoq, ilaanniitsoq. Aamma misigisaq nuannertukuluuvoq soorlu ilimasunngeruttorluni taamatut pineqarneq. Uanga ataasiarlunga pinnannikuuvunga aamma eqqaamanngilara qangaanersoq. Ilaata puiuttusarnerminnguakkut tamakkuninnga. Tupaallarujussuarnikuuvunga ilimasunnikuunnginnermik taama pineqassallunga. Taava Ittukusuk nuannaartorinartoq taamatut tunineqartoq. Tassa massakkut arnani inuusuttuni una niviarsiaraq mikitigaluni. Teknikkigilluni pigami imminut angeqatipajaanik tukeriartaqattaaraluarpaa angimmagaluarpoq tukerseriarneraa. Tassa portussusaanut kisianni eqqunngitsoorlugu taava nammineq peqataajunnaarpoq. Tassa ikiliartuaruusaarput. Angut inuusuttoq arnat inuusuttullu. Arnat inuusuttut eqqeraluartut tunnera ajorami. Aamma massakkut arnani inuusuttuni. Qanormana. Autumn Ridley pikkoriffigigamiuk siunnersortaqattaarpai unammisut inuusuttut ukua. Naa, nunaqqatiginngikkaluarlugit, unammisarinngikkaluarlugit. Ja, bare tag det hele også. Sætter på i en pause. Så skifter de, skal lige slukke computeren, så. Paasitippaanga qarasaasiaq atorneqartoq KNR-imut genstartilaassasoq, tassa qamikkiarlugu ikeqqissooq uninngilagut. Arlaannik isiginnaarnersunni unitseriataarneqartuussagaluarissi. Uninngilagut kisianni imaassinnaavoq erniinnaq ajoq unitallalaartut. I got really high. Don't be nervous. отдыхай, отдыхай. Нет, надо чуть туда подвинуть. Чуть-чуть подвинься. Да, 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 вот. Прямо руку, прямо положи. Отдыхай, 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 отдыхай. Вытяни бедра, бедра вытяни. Слышишь, тебе судья говорит, бедра поднимай. Поближе еще. Бедра поднимай и носок вытягивай. Бедра, бедра вытягивай, ладно? Еще поближе. Опять бедра. Бедра, бедра. Бедра наверх. Дай наверх. Почти, почти. Бедра, бедра. Отдыхай, отдыхай. Уже прямо тут стой. Отдохни. Отдохни немножко. Отдохни. Почти досталось. Ai. Tassa paasitippaannga massakkut qamikkallarnavianngilaq, genstartissanngilaq. Aatsaat arnallu angutillu unammilernerani piareersarnerata nalaanni taamaaseerumaarpugut. Taanna utoqqatsissitigivara paatsooqatigiissimagatta. Have the results for the triple jump. Our junior girls, third place, jumping 7 meters, 44.5 centimeters from Nunavut, Lila Marie Hapanuk. Second place, junior girls, jumping 7 meters, 66 centimeters from Yamal, Margarita Chernilevskaya. And in first place for the junior girls, triple jump, 7 meters, 93 centimeters from Alaska, Madeline Coe. Your junior boys, triple jump, third place, jumping 8 meters, 75.3 centimeters. From Alaska, Joseph Thrasher III. In second place, jumping 8 meters. I'm sorry? Joe's from NPT. My fault. Correction, my fault, wrote it down wrong. From Northwest Territory, Joseph Thrasher III with 8 meters, 75.3 centimeters. Second place, 8 meters, 77.2 centimeters from Alaska, Mackay Rich. And in first place, 8 meters, 83.0 centimeters from Alberta, Zachary Hodge. For your triple jump open ladies, third place, 7 meters, 64.3 centimeters from Alaska, Erica Meckel. Second place, 7 meters, 82.2 centimeters from Alberta, Melanie Curtis. And your winner, open lady, 7 meters, 95 centimeters from Nunavik, Desiree Cumberbatch. Your open male triple jump, third place, jumping 10 meters, 46.5 centimeters from Greenland, Tony Fisker. In second place, jumping 10 meters, 47 centimeters from Yamal, Sergey Khudi. And your winner, jumping 11 meters, 49 centimeters from Nunavut, Andrew Bell. Tassa eqqaaqqammerpai ullaaq unammissitaasut triple jumpimi tamarmik niviarsiaqqat nukappiaqqallu arnallu angutillu etsinngortuminngaanniit trenngortumut taagerpai meteriillu taagerlugit. Aajuku pappiliartait. Pappiliartai aajuku takulerpakka inernerit imaapput. Angutini inuusuttuni. Nummer 5. Jim Day, Northwest Territoriuminngaanniit 8 meteri 32 centimeterilu. Fireanngorpoq Devon Tuma, Nunavut, Nunavik. Nunavik. Nunavimminngaanniit 8 meteri 56 centimeteri. Nummer 3-nngorpoq Joseph Thrasher. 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 Pingasunga. Northwest Territoriuminngaanniit 8 meteri 75 centimeterilu. Toonngorpoq Mackay Rich, Alaskaminngaanniit 8 meter 77. Etsinngorluni Zachary Hodge, Albertaminngaanniit 8 meter 83 centimeterilu. Angut inuusuttut. Arnat inuusuttut. Nummer 5-nngorpoq Bianca Bergo Malvario, utaqqilaaritsi. Yukon. Yukoniminngaanniit 7 meter 20 centimeterit pississimallugu. Fire Jordan Lirette, Albertaminngaanniit 7 meteri 26 centimeterilu. Trenngorpoq Laila Marie Habernack, Nunavumminngaanniit 7 meter 44. Toonngorpoq Margarita Chernelevskaya, Yukoniminngaanniit 7 meter 66 centimeter, etsinngorluni Madeline Coe, Alaskaminngaanniit 7 meter 93. Taava angutini nummer 5-nngorpoq Dennis Longotov. Yamaliminngaanniit 9 meter 65. Fire Nick Hanson, Alaskaminngaanniit 10 meter 10 centimeter. Nummer 3 Tony Fisker, Kalaallit Nunaanninngaanniit 10 meter 46. Toonngorpoq Sergey Khudi, Yamaliminngaanniit 10 meter 47. Etsinngorluni Andrew Bell, Nunavumminngaanniit 11 meter 49. Arnani nummer 5-nngorpoq Stacy Bengt, Nunavumminngaanniit 7 meter 46. Firenngorpoq Julian Wilson, Alaskaminngaanniit 7 meter 55. Nummer 3-nngorpoq Erica Miguel, Alaskaminngaanniit 7 meter 64. Toonngorpoq Melanie Curtis, Albertaminngaanniit 7 meter 82. Etsinngorlunilu Desiree Cumberbatch, Nunavimminngaanniit 7 meter 95 pississimallugu. Tassa taakku inernerit triple jumpimi pisuupput. Takunnguattoorneqassanngippat ullormut ujaminnannerit unnuup ingerlanneqarumaarput ullormut unammissutaanikuusunik. Massakkut Alaskan high kick ingerlanneqarpoq. Arnani inuusuttuni taavalu Angutinut, angut inuusuttuni. Takusinnaavara. Orlussusaa arnani inuusuttuni 1,57-eerpasippoq. I don't know. Ask me. Angutini paasinngitsoorpaa qanoq portutsigineqarnersoq ajoraluartumik. 1 meter 67-iinngikkuni 1 meter 77 tikeqqassavaa. Tassa portussuserissavaa. Do you know the women's results? Tassa takusinnaavara aamma arnani inuusuttuni unammisut ikiliartuinnavipput, utaqqerratsi aamma ikiliartuinnavipput portusiartorneq malitsigalugu. Aamma angutini inuusuttuni amerlavallaanngillat saqqumisut. Tassa unammeqataasut kisianni amerlalaarput utaqqisut. Angutini. Ai. Angut inuusuttuni uuma angisusaa eqqarsaatigalugu eqqoriarsinnaavara 1 meter 77 killissimasut. Taava massakkut pingajussaaneersimalluni attunngitsoorlugu ingerlaqqinngitsoorpoq. Gym, you are watching the junior boys and junior girls Alaskan high kick. After the junior category, we will get into the senior category, which is the same Alaskan high kick for senior men and senior ladies. Tassa Alaskan high kick inuusuttuni ukunani ingerlanneqareerpata inersimasunut unammineq aallartikkumaarpoq Alaskan high kickissap aamma. Angutini inuusuttuni tukerseriartussaq isigaq nateq qimannginnami, tassami qangatannginnami periarneq naleqanngilaq. Taava aatsaat massakkut nateq qimammagit tunngajunnaarluni periarneq naleqarpoq attunngitsoorlugulu. Arnani inuusuttuni qanittunnguugaluarpaa, qanittuaraaraagaluarpaa. Niua ammalortuussanngorluni tukerseriartuaartarami. Tukerseriartuaarneq taanna piffissamik atuisarami, ansivikittunnguugaluartoq una tukerseriarneq kisianni taanna qummut seeqqoq peqeqqaarlugu tukerseriaq allaanerugami. Tassa sukkanerusumik taamatut tukerseriarsinnaagaanni seeqqoq qummut tikkuarteqqaarlugu periarlugu. Kisianni uku gymnastitut timaat pissisillit soorlu perialeraanganik niusiaangatiinnavillugu tukerseriarneq aamma iluaqutigivaat niui tikkuaqqasaramik taportunerpaaffissaq taanna tikeqqasinnaallugu taamatut gymnastit tassiinnartaattut iluaqutissartaqarput. Taava nalinginnaasumik inuup pinnguaataartartut allat ajornartittarpaat taamatut isigartik tikkuartillugu, siaartillugu tamaat periarnissaq. Taava nalinginnaasumik alliinnguusalluni periarneq nalinginnaasukuluusarpoq taanna aamma pisuulluni attunngitsuuisarneq pisarluni. Tukigassamik attunngitsuuisarneq pisarluni. Tassa inerneri unammissitaanikuusimasut takuneqarsinnaapput AWG 2016-imi iserluni taava result tassani allattoqqapput. Massakkut arnani inuusuttuni periartup talia ungasinnermik tunnganera ungasinnermik qummut tukeriarnerani equngalluni timaasiaarami qummut pinngitsoorluni aamma taanna pukkeqqutigilaarpaa. Tassa timaasiumukartarami talia tunuaniinnermi. Massakkut aamma ikiuuttaasut allaat officials tassa nerrivimminngaanniit aqutsisuninngaanniit ikiuineq aamma aallartippoq. Taava ikioqatigiit annertuukuluusarami annertigami. Taava tupinnaqaaq soorlu tarnerinnartumik qanoq pineq nassuiagassaaneq atmosfære tamaat nuannersumik pisarami maani unammiffiit iluani aamma unammiffiit avataani. Arnani inuusuttuni naggataaq periarneq. Qaangeraluarpaa eqqunngitsoorami. Aamma angutini inuusuttuni eqqunngitsoorsimallugu aamma dommeri assammippai. Tassa arnani inuusuttuni angeqqatini portoqatini killiffigigamigit piiarneri ilimanarpoq sukkatsikkiartussasut, ikiliartorneri sukkattussasoq. Ai. Aamma tassa taanna arnani inuusuttuni periartoq. Talia ungasinnermik. Qanormaanna. Nivinngasumut uunga arsaaqqamut sanilliullugu. Taava timaat kipungalertarami equngalerluni qummut tukeriagaanut pinani. Aamma pukkequtigivaa taanna. Tukerseriartarneq kusanartukuluugaluarpoq sukkasuumik tukerseriartarlutik. Suli timaat ammooriartinngitsoq. Ai. Andersen eqqunngitsoorpoq, aamma peqataajunnaarpoq. Angitinik inuusuttunik portuseqqimmassuk 1 meter 87, 1 meter 88. Tikippasippaat. You know? Taava apeqqutigigaluarakku angitinik inuusuttunik qaffannerani qassimut killinnersut. Dommerinngooq taava oqaatiginavianngilaat naammassinissamut tungaanut. Taava naammassippata aatsaat suaarutigineqarumaarput, kikkut qanoq portutigisoq tukersimaneraat kikkullu itsinngorsimanersut portussut suna atorlugu itsinngussutigisimaneraat. Kisianni missigissappagit 1,88 missaanniippoq. Uterpara 1,88. Ja.